Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawu komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Tsiku lina lake ndidafika gulu lina la anthu opemphera. Unali usiku, ndipo usiku umenewo unali usiku wochezera wa mapemphero. Ndinali ndi funso usiku wonse, ndimalira, koma usiku umenewo ndidalira kwambiri mpaka na abale anali pamenepo amadzachita kutonthoza. Ndinkafunsa funso limodzi mu usiku umenewu, ndimati, choonadi nchani Ambuye? Unali muitano wa mapemphero, anthu azikhulupiriro zosiyana tinasonkhana mu msasa. Ine ndinayitanidwa chifukwa cha talenti yanga yolalikira, ndipo ndinali mmodzi mwa alaliki amene ndinkalalikira nawo. Koma mkumanowu unkachitika ndi anthu azikhulupiriro zosiyana, ndipo ndizoona, chikhulupiriro chimafuna kuganiza. Gulu lidasonkhana, tili mkati mwa mapemphero, msungwana wina anagwa pansi. Azitumiki ananyamula ndikuyamba kupemphera naye msogolo. Mwambo wa mapemphero unayima kaye, aliyense anali kupempherera msungwanayo. Anzathu a Chipentekosti anali momwemo kupanga nawo overnight imeneyi. Anapemphera kutulusa magiya 6 a mitundu 12 ya malilime, koma sizidathandize. Msungwana anali chiumire. Munabwera achipostole, anagwiritsa ntchito luso lawo la chipostole kumpempherera msungwana, koma sizidatheke. Msungwana anali chigonere. Anabwera anzathu a Ziyoni, anamasula malamba amakaka mchuno mwawo, red, green, white. Anatenga chingwe chimenecho ndi kugoneka nacho ngati njira imodzi yochizira nthenda inagwesa msungwanayo, koma sizidathandize. Tsopano mtima wanga unayamba kusowa mtendere nditaona kasakaniza wa zikhulupiriro amene akuchitika pamene. Chinthu china chinabweretsa funso limene linali kundiliza kwa nthawi yayitali. Ndinkati, Ambuye, choonadi nchani? Sindikuchidziwa kuti choonadi ndi chiti, pakuti gulu ili la Ziyoni limapembedza ili, gulu ili la chipostole limapembedza ili, gulu la mapentekoste limapembedza ili. Onsewa ayesera njira zawo, koma njira zolekanalekanazi palibe munthu amene akupeza thandizo lakuti msungwana yangata angachite. Ambuye, choonadi nchani? Ndi mkangano waukulu kwambiri pakati pa choonadi chimene ana a Mulungu timasonkhanitsa ku dziko lapansi. Pemphero langa ndi lakuti, Ambuye, idzani msanga kuti tikapumule kuzolemetsa, tikapumule kuzolemetsa mpaka pamene nkhungu zidzachoke. Anzathu a nyimbo za chisisimuso za Assemblies of God anayimba nyimbo akuti tidzazindikira bwino pasogolo zikazachoka nkhunguzo. Ana Mulungu, pemphero langa ndi lakuti tichoke dziko lino posachedwa kuti tikapumule chifukwa cha nkhondo ya zikhulupiriro imene ikubuka ku dziko lapansi. Ena akhulupirira icho, Wena akhulupirira. Tikadaleka pamenepa kuti tikambirane, tamverani ana a Mulungu, mpaka kukadacha mamawa, wina akutulusa kuti nyama, wina akutulusa kuti msuzi, wina akutulusa kuti koma nthenga za nkhuku. Kodi zikumveka, ana a Mulungu? Choonadi nchiti? Ine pemphero langa ndilakuti, Ambuye, idzani msanga kuti tikapumule ku dziko lapansi, chifukwa ana nyumba imodzi mkangano sukutha, ana nyumba imodzi mkangano sukutha. Chisomo cha Mulungu chivundikire, chifukwa choonadi mchani? Ndinafunsa funso limenelo 24 hours, kuchoka 6 koloko mpaka 6 koloko ya mamawa, ndikulira kuti, Ambuye, choonadi mchani? Chamma 7 koloko adakali chikomokere msungwana. Ndi pamene ine ndimapitapo, anthu atopa. Ndinafunsa funso, "Msungwana, iweyo dzina lako ndani?" Anavomera ndi kutchula dzina lake. Ine ndinangonzusa pamene anagona, ndikuona kuti munthuyu ukuoneka kuti moyo wake wata wabwerera. Ndikuti, "Chemwali, pasakhale nkhani pano yayikulu ayi. Kodi mungalole pamene muli musinthe zovalazi, munthu wina avale, muvale za wina?" Akuti, "Eh." Ine ndinayitana msungwana wina, ndichemwa ndapita naye ni msungwanayi kubafa. "Inu mukangovula zovala zanuzo mudza zovala za uyuzi zibwere." Kodi zikumveka? Mmene amatuluka kubafa ndi zovala zakezi, ndi pamene bambo wake amavumbuluka kuchoka mnyumba, akubwera kuzakalipa, "Musapange zimenezo, musapange zimenezo." Zinapezeka kuti munthuyu ndi wosirikidwa chizimba chogona ndi abambo ake, ndipo ankafunika mamasuliro. Ana Mulungu, choonadi nchiti ku dziko lapansi? Mpaka tsiku la maomboledwe, Mulungu atithandize kuti pa ulendowu tikocheze posachedwa, tikapumule kuzolemesa za nthaka ya nthawi yathu. Mulungu akusamalireni. 1 Samuel chapter chake cha nambala 5. Tinalipo mpano mmawa pamene timaona malemba, ndipo muphunziro limene tinali nalo, limene tsopano tikulimaliza madzulo ano, Bible study imeneyi tayiyamba mmawa, ndipo mmawawu tinali pa nkhawa yayikulu kwambiri yoona opembeza kumbuyo kwawo kuli maguwa. Ndipo ndikuonabe ngakhale masanano maguwa ansembe kumbuyo kwa miyoyo yanu. Nkhawa yanga ndiye kuti kupembeza mwapembeza kwa nthawi yayitali, koma nanga guwa limene lili kumbuyo kwanu, kodi mukuliona guwa limenelo? Mantha akundigwira chifukwa mpingo wasonkhana, koma kumbuyo kwa atumiki, kumbuyo kwa azimayi kuli maguwa ansembe a Satana mdierekezi, pamene pamachitika chiyanjano cha moyo wanu ndi guwali. So tamvera, mmene timayamba phunziro limeneli timati, kodi guwa nchani? Tinapeza kuti guwa is a place where the humanity meet divinity. Kodi zikumveka nanu? Ndiye timaona kunena kuti mphamvu za munthu sizimakwanira kapena kukwanisa kulimbana ndi mphamvu za ziwanda kapena mphamvu za mzimu zimene zimachita nkhondo ndi munthu, mpaka munthu atapeza mphamvu ina imene ikamthandize kumenya nkhondo imene. Kodi zikumveka, mpingo? Mungaone akupembeza mmene tasonkhanirana, Koma kodi munafunsapo chifukwa chimene Chikhristu sichikuthamangira ndi kufika pamoyo wakuti mwatambalala mu uzimu, nkumaona kuti left and right ineyo ndili ndi chiyanjano chabwino ndi Mulungu? Mukuchidziwa chifukwa chake? Ndi guwa limene lili kumbuyo kwanu, limene pofuna kuthana ndi guwali anthu tagwiritsa ntchito mphamvu zathu. Kodi zikumveka izi? Tinali pa malemba mmawa pamene timaona kuti Nowa adamanga guwa pamene anakumanira napo ndi mphamvu za Mulungu amene akampembeza. Koma mmene limamangidwa guwa limeneli, nkuti maguwa a atate wake wa Abrahamu kumawa kwa Mesopotamia adakali kuti komweko. Musayiwale kuti bambo ake Abrahamu anali muchipembedzo chotchedwa zigolati, kumene kudali milungu yokwana 360 imene ankayipembedza. Mmene Mulungu ankamuyitana Abrahamu kuti bwera, tuluka nyumba ya atate ako, sakanena kuti angotuluka ku nyumba kwa bambo wache wamba ayi, chifukwa nyumba ya atate wache Abrahamu inali yodzadza ndi mafano, ndipo Abrahamu bambo wake anali MP mu nyumba ya mafano. Kotero Mulungu adaona kuti maguwa ansembe atate wake Abrahamu amachitabe kumvera, amayendabe ndikumachita exist, ndipo mphamvu za maguwa amenewa zidamgwira Abrahamu. Ankangokhala mnyumba mwa bambo wake mpaka kukula zaka 70, adakali nyumba yanda ya bambo wake. Chikulukulu cha Abrahamu chikuphikiridwa phala zukana chimwene chomangidwa ndi maguwa ansembe atate wake ankaenda nazo. Zinali nkhani zopweteka. Sinayembekezere kuti pa msinkhu umene tili ulero tingamafunebe chithandizo chochoka kwa makolo. Chavuta nchani pano? Mizimu ya atate wake Abrahamu inangogwira Abrahamu. Kunali maguwa amalephera kuti akataketake Abrahamu, kunali maguwa atate wake Abrahamu, mpaka pamene Mulungu pomuyitana, mulimvesere Baibulo likumuwuza kuti utuluke ku nyumba ya number 1. Kodi zikumveka simene sanamu? Chifukwa kodi Chikhristu ndikusiyana ndi makolo? Pali nkhani pamenepo. Kodi Chikhristu ndikuchoka m'midzi ya kwanu? Pali nkhani pamenepo. Nkhani inali chani? Iye anali pansi pa temberero la maguwa ansembe a chipembedzo cha Satana, chifukwa abambo wake Abrahamu adali ndi nthawi yomakakumana ndi milungu pa maguwa ansembe. Amen. Kuti zikumveka zimenezi? Tamverani, ngakhale panali maguwa ansembe mbwembwembwe mabwinja, akatuluka panja Abrahamu papoloti ya abambo wake amapeza pali chiliza chamangidwa, achipasa dzina la chipembedzo cha chiliza chimenecho. Nyamata akatuluka akapita paseli amapeza ziliza zinali mbwembwembwe za chikhulupiriro ndi chipembedzo cha makolo ake. Mulungu akufuna kunena kanthu pa Abrahamu, akumuwuza kuti iwe Abrahamu, tuluka nyumba ya atate wako. Ine ndikuliona guwa la atate anu limene lapangisa kuti lero muzivutika mukafuna kubereka. Guwa la atate wanu limene likupangisa kuti inuyo lerolo mukafuna kupeza banja muzizunzika. Guwa la atate wanu limene likupangisa kuti nthawi zonse mkazi mwamkwatira muzizunzana naye. Guwa la atate wanu. Pali ena akuyenda mu guwa la atate awo mmatenda. Mmene mukudwaliramo ndi mmene ankadwalira bambo anu, abambo awo. Lero Mulungu akuchitira ndi chifundo madzulo ano kuti maguwa amene watiphwanye, nanunso mtayenda mu ufulu opanda ululu. Amen. Mumva kuwawa mpaka liti? Mukufera sayeni. Mulungu pamene akumuyitana munthu, amamuyitana namba 1 akachita chiyanjano ndi iyeyo pa guwa la nsembe. Namba 2, mzimu wake ukamasuke. Namba 3, thupi lake limasuke kusinga za maguwa a Satana ndi Yerekezi. Kodi zikumveka nani? Akuti wa Abrahamu utuluke ku nyumba ya nda ya tate yako. Kodi mukudziwa kuti zimene mukudwalazi ndi zimene ankadwala makolo anu? Mukafunse. Kodi mukudziwa kuti kuvutika kumene mukuvutika leroko ndi mmene abambo anu ankavutikira? Chifukwa chani? Kuseri kwa moyo wanu kuli cha maguwa. Amen. So tamverani, pamene tikuwerenga Baibulo tinapeza kunena kuti Saulo anamanga lake guwa. Amen. Ndipo atamanga guwa la nsembe limeneli, anakumana ndi Mulungu pa guwa limeneli. Tampeza Mose anakumana ndi Mulungu pa guwa limeneli. Tampeza Yoswa anakumana ndi Mulungu pa guwa limeneli. Tinampeza Isaki anakumana ndi Mulungu pa guwa limeneli. Tampeza Nowa anakumana ndi Mulungu pa guwa liti limeneli. Ndanena kuti guwa ndi pamene munthu ndi Mulungu amata amakumana. Kuti zikumveka zimene ndinanena? So kuti guwa ndi pamene munthu ochimwa amakumana ndi ziwanda, zimakumana. So pachaniso maguwa amenewa amatha kuatenga ndi kuayika m'mabanja mubokosi lotchedwa ukwati. Twayibwa kuchoka kwawo amakalowa mbokosi lotchedwa ukwati. Pamene twayibwa kulowa mbokosi lotchedwa ukwati, mizimu, ziwanda, majini akwawo amamulondola, chifukwa fungo lakapembedzedwa kachiyawo yawo kakumveka pansana pa Twaibu okalowa mu ukwatiwu. Ndipo ziwanda zimenezo zimalowa mu bokosi lotchedwa ukwati chakumanzere kumene ndalowera. Nthawi yomweyo yaya akubwera kuzalowa mbokosi lotchedwa cha ukwati, naye zakwawo, kodi ndi za nyawo, kodi ndi za gule, kodi ndi za chani, zimamulondola kukakhala mbokosi mmene nkhondo imabuka kulimbirana maufumu. Mene akubwera Twaibu ndi wopasa, Twaibu ndi wachifundo, Twaibu ndi wogawa, Twaibu amaona kuti pakabwera alendo adye. Ndi mmene ziwanda zakwawo ndi iyeyi alili akukakumana ndi ziwanda za yaya, za umbombo, za mithulo. Wiki yoyamba ya banja ziwanda zikumenyana mbokosi lotchedwa ukwati. Pamene akundiona ndikutenga kamadzi kugawira alendo, ziwanda zimene zikukwiya, zikuchita nkhondo. Ndiye nkhondo iliyonse department imodzi imafunika iluze kuti dera lonselo zilamulira ndi cha ufumu umodzi. Zikumveka zimene? Zikumveka zimene? Tamverani, nkhondo inakula mbokosi la ukwati. Nkhondo inakula mbokosi la ukwati. Maguwa akumtundu wa Twaibu ndi maguwa akumtundu wa yaya, pang'ono ndi pang'ono maguwa akumtundu kwa Twaibu ayamba kuphulika, pa pa pa, akusweka. Ndekuti mkazi akutenga ulamuliro mbanja limene. Atwaibu omwe aja ankataka mabwera akwawo ndi kutulusa chakudya kupereka, lero akuzembesa kukabisa. Amen. Yawina nkhondo ndi mizimu yayaya yacha inu ya umbombo. Inu ankatilipirira siza malume anagonja ankolo anu ku nkhondo ya mbokosi lacha. Maguwa amamenya nkhondo yogonjesa, kotero kuti mabanja ambiri tikuyenda pano, sikuti Twaibu ndi Den anakwatirana ayi, sikuti inuyo ndi sungwana uja munakwatirana ayi, koma inuyo ziwanda zakwanu zinachita ubwenzi ndi ziwanda zakwayaya. Kodi zikumveka zimene? Kotero kuti muziona mayendedwe au banjali ndi wobalalika, sachikhristu ayi, pamasonyeza umboni wokwanira kuti banjali muli maguwa acha aziwanda. Kuti zikumveka zimenezi? Ameni mpingo wa Mulungu. Ameni ana a Mulungu. Muli maguwa aja aziwanda, muli maguwa aziwanda. Sindimadziwa ine, sindimadziwa. Nimangoti mwanayo akabadwa basi tikuyendera pemphero lokha, koma mamawa amatenga kamwanaka ulendo kwa amayi awo kukakamwesa nichape. Sindimadziwa, nimangodabwa kuti koma lilime limwanayi nkuda chabe limada choncha kamacho kwa gogo ake bwa. Sindimadziwa kuti abogo ake amatenga chala chakomba phala kubisa misizi zimakala zosinjesi ndikumpaka kuti mpaka kukhosi maguwa a milungu ya kwanu. Makolo chonde tisamale anawo eh. Maguwa a milungu ya kwanu ndi amene akusolesa mtendere pakati pathu. Kodi zikumveka mpingo wa Mulungu? Inuya mukamayang'ana, mukamayang'ana mukuona kuti ndi guwa liti limene likuzunza ndi kulamulira inuyo ngakhale muli mkhristu. Kodi zikumveka zimenezi? Tamverani, mukuyesesa koma zinthu sizikutheka chifukwa kumbuyo kwanu kuli guwa la nsembe. Munafuna kuti musale, sizidatheke chifukwa kumbuyo kwanu kuli guwa limene limakukokerani kucha kumbuyo liti lakusapembeza. Inu mwasankha mulungu woyera, amayi anu ankapembeza milungu yakuda. Maguwa a milungu yakuda ndi amene ndikuwamva kumbuyo kwanu, amenewo samakulolani kuti mungatumikire cha Mulungu. Kodi zikumveka Simoni? Komatu nkhondoyi ikufunika ikhale pakati pa guwa ndi cha guwa. Amen mpingo. Verse number 1 ya 1 Samuel. 1 Samuel chapter number 5 verse number 1. Ndipo Afilisti anatenga likasa tizimva ndi Chichewa. Nachoka nalo ku Ebenezeri napita ku Asidodi. 2 Ndipo Afilistiwo anatenga likasa la Mulungu nafika nalo ku nyumba ya Dagoni naliyika pafupi ndi Dagoni. 3 Ndipo pakuuka aku Asidodi mamawa, taonani, Dagoni adagwa pansi nagona chafufumimba patsogolo pa likasa la Yehova. Ndipo iwo anatenga Dagoni namuyimikanso m'malo mwake. Verse number 4. Ndipo mmawa mwake polawirira, taonani, Dagoni adagwa pansi nagona chafufumimba patsogolo pa likasa la Yehova. Imeneyi inali mfumu ya milungu kuchipembedzo chonse cha Sidoni, kutsika kummawa mpaka kumadzulo. Mfumu ya mafano linali guwa la nsembe, ankatchedwa kuti ndani? Dagoni. Tamverani, adali ndi chizindikiro cha nsomba. Mpaka lero Dagoni amakhala ndi symbol ya nsomba, kunena kuti iyeyi ndi wolamulira pamadzi, mpaka onse amene amadya nsombayo ali m'manja mwake Dagoni. Kodi zikumveka namo? Amen. Iye anayenda choncho. Dagoni ndiye anali mulungu wamkulu kwambiri kwa Zidoni konse. Zinangochitika kuti ana Israeli ali pa nkhondo, ndipo iwowo akamamenya nkhondo yawo ankasogozedwa ndi likasa limene linali kusogolera. Nkhani mmwambamo ikufotokoza kuti zinachitika kuti likasa litalandidwa m'manja mwa ana Israeli linkayenda khomo ndi khomo, dziko ndi dziko, koma kumene kwapita likasalo anthu akumeneko amaonongeka. Kodi zikumveka zinthu? Lili chikhalire likasalo lokha silinkafuna munthu atenge chipolopolo akaombere, koma lokha kumene liliko kumatuluka mphamvu za mwini wake walikasa. Simukumva Chichewa? Kukatuluka mphamvu za mwini wake walikasa ndi zimene zimapita kukasowesa mtendere. Ndiye linkasinthidwa kupita uku, kupita uku, kupita uku, kupita uku. Tamverani tsopano, Azidoni chinali challenge. Ngati kumeneko mukupeza mavuto, mukuonongeka, mukulephera kugonjesa, sizitheka. Ife tili ndi cha Tili ndi Dagoni, tili ndi guwa la nsembe lotchedwa nda Dagoni. Ndiye mutenge likasalo, mbwere nalo kuti, mbwere nalo kuno. Kodi zikumveka zimene? Pamene mukuwerenga 1 Samuel chapter number 5, mupeza nkhondo ya guwa ndi cha ndi guwa. Amen. Ndimafuna kuti kuchokera pa verse number, pa chapter number 5 tsopano muyambe kutolerana bwino ganizo lanu ndikumvesesa phunziro lichimene ndikufuna kuti inu ada Mulungu madzulo anu muchidziwe ndipo chidzalike mumtima mwanu. Amen. Kodi zikumveka zimene? Anthu ankadalira likasa limene ndi guwa la Mulungu. Kodi zikumveka zimene? Koma anthu aku Sidoni ankadalira Dagoni imene ndi guwa likasa la ana a Sidoni. Zikumveka kuti zimene? Ndikukumbuseni, ndanena kuti guwa ndi pamene Mulungu ndi munthu amata amakumana. Amen mpingo. Kodi zikumveka zimene? Now, alika likasa mkachisi apo pali nda pali Dagoni. Baibulo likuti bwanji? Muyambe kuwerenga pa verse number 1. Pa verse number 1. Ndipo Afilisti anatenga likasa la Mulungu nachoka nalo ku Ebenezeri. Ndiye muime pamene. Ndipo Afilisiti anatenga likasa la nja la Mulungu. Amen. Amen. Gulu likutchulidwa kuti latenga likasali si ainyaka likasali ayi, ndi Afilisiti. Ndizotheka kukapeza Baibulo kwakunja, ndizotheka kukapeza nyimbo zanu akuimba akunja, ndizotheka kumalalikira muli kuchikunja, muli pakati pa Afilisiti. Ndizotheka. Kodi zikumveka zimwe? Ndizotheka kuona ngati zokhala ngati ma miracle. Afilisiti amatenganso za Mulungu kuzigwiritsa cha ntchito. Kodi zikumveka zimenezi? Ndi anatenga likasa ndikuliyika cha mkachisi. Amen. Zikumveka kwadi pamene? Kumene amakayikaku nkuti fano lotchedwa Dagon litata atalocha chonsechi ndi maonekedwe a nsomba, ngakhale nkhope ya Dagon inali cha nsomba. Kodi zikumveka zimene? Topalasirati timene tinkayima ngati manja wayima ndi chinchira Dagon, onse akudalira nda Dagon. Mukuziwa inu kuti makolo anu sadalira pemphero, amadalira nda Dagon. Kodi zikumveka zimene? Chifukwa chake amakuonani ngati anthu otayika, ngati anthu obalalika mukamatchula Mulungu. Kodi zikumveka anamu? Layima fano la Dagon pakati pawo, likasaso lata labwera. Bwerani kwa ine mumvesere chomwe ndifuna ndikugawireni. Afilisiti apita kokagona mwa nyumba mwawo. Sikumveka kodi zimenezi? Likasa la Mulungu kulibe achainyache ali makwawo, nkhondo adaluza, lapita lokha kuchikunja lopanda Maisraeli. Kosi Maisraeli amene adalipitisa mkachisi wa Dagoni analipitisa ndinda Afilisiti achainyache zaka. Muvomere kuti zakukanikani, musamangozichemera ati masunga malamulo ife eti masunga sabata. Muvomere kuti sabata lakuti nili, muvomere kuti kukhala anthu opembedza nchoonadi kwakuta nini, muvomere kuti kusunga malamulo kwakuta nini. Adavomera Maisraeli aliyense chete chete ali kwawo. Ndimayamikira nyamata amene alipenze nyumba zawo kuti ifeyo pa umunthu zinthu zatita zatikanyira. Ankapita kukachisi Maisraeli amapeza pamalo pamene pamasungidwa likasa pali empty. Wokonda Mulungu amabwera akulira, amadziwa kuti ndifa kapolo, popanda likasa palibe chimene chingata likasa kulibe, ngakhale chakudya sichinakome. Mbiri ikunena kuti fuko la Isakara lidakakhala 46 days kutchire osadya, kuli maliro ku Israeli. Chifukwa likasa la Mulungu kulibe. Fuko la Isakala lidasiya kukumbatirana ndi azikazi awo pa bedi 46 days, chifukwa likasa la Mulungu kulibe. Anali ndi nkhawa choonadi chikachoka. Ndi osiyana ndinu amene ngakhale muziona kuti choonadi chatayika, mitima ili zii. Isakala akuti, "Amama, pologalamu iyime." Anali kusakasaka nzeru a fuko la Isakala. Siku la nambala 26, Isakala, Baibulo likuti, mbiri ikuti, analira Isakala maola onse, "Likasa la Mulungu, likasa la Mulungu, Mulungu wa Israeli, likasa, likasa." Anali kulirira choonadi chitatayika. Muzitengako nkhawa mukaphonya. Why you are comfortable pamene muli ku uchimo? Chifukwa chani mtima mumaupeza koma muli pa uchimo? Chifukwa chani mumasangalala osakhuzidwa koma mutataya malamulo a Mulungu? Chifukwa chake ncha mbali ina ya chikhristu chanu yasowa. Mulipe mukudziwa mukazuka 5 koloko kupemphera, lero mmagona mpaka 9 osapemphera. Isakala akulira kuti mbali ina likasa la Mulungu kulibe, lili kwa Sidoni. Musitengako nkhawa. Ine ndikudabwa, maupeza bwanji mtima? Musitengako nkhawa mukachimwa. Musachite zocheza kufera ku uchimo. Ha, makosani, koma tikakumane kwathu, tikakafika ndiye mukazindikire kuti oye, kufera ku uchimo nkoyipa kwambiri, chifukwa sipakakhala kubwereranso. Akafera ku uchimo sakhalanso ndi mwayi wakakhala dziko lina akafera ku uchimo. Uchimo mukuukondawo, musitenga nawo nkhawa. Muzidandaula kuti simukuchita bwino pamaso panda mtima wanu usamaupeze mmene mukuupezeramo. Anyamata a fuko la Isakala anali kukasunzumira kukachisi, kupeza kuti kulibe, kupeza kuti kulibe. Amati akayenda amakumana ndi fuko la Efereimu. Efereimu nkhawa analibe. Efereimu samadandaula akaona kuti china chake sichili bwino cha Mulungu. Akakumana ndi anyamata a Isakala amafunsa, "Mukuoneka ngati mwadwala bwa?" Chifukwa chosowa cha ine si chosowa cha yaya. Chikhristu changa si chikhristu cha inuyo. Ine zimene ndimadanazo nkhawa ndi pamene ndikuona kuti surround my life chilungamo chikutayika, ndimalira chilungamo chita. Inu mumapanga zanu, ananga amapanga zawo, akazanga amapanga zawo. Mu territory ya chikhristu changa ndimachita care ubale wa ine ndita. Kodi tikumveka namu? It takes kutabanja, ndimachita care za chilungamo cha Mulungu. Kodi zinditengera kumangidwa, ndimachita care za chilungamo cha Mulungu. Kodi zinditengera kudedwa, ndimachita care za chilungamo cha Mulungu. Kodi anthu ati chani musi, ndimachita care za chilungamo cha Mulungu. Kodi umphawi wandivuta, ndimachita care za chilungamo cha Mulungu. Isakala akulira kumapiri, Efereimu akusekerera. Efereimu akusekerera, ankati ndiwopemphera, lero mmene sikumvekera akukhala ngati ali pachigololo, akusangalala. Tindi mbumba ya Efereimu pakati pa mpingo imene imasangalala ikamva mbiri yoyipa ya m'bale. Malo momulirira iwo amata amasekerera. Mulungu akudziwa kuti alipo ena akufuna koma achepekedwa, chifukwa fuko lonse limene limadandaula la Isakala linalibe malupanga. Ngati apita ku nkhondo amadalira Yuda. Kodi sikumveka kuti ngati kukakhale nkhondo amadalira nda amadalira Yuda? Ndiye ife tikufuna likasa litabwerera, koma tilibe cha, tilibe zida. Kodi zikumvekana? Tilibe cha Zida. Zida taisina. Munganyade ndi talenti yanu, ina ndingokuona apapa mpingo ukadakhala uli apo, koma Yuda alibe nkhawa, sakuona chosowa chimene Isakala akuchita alipe. Akulu mmene mmaperekera inu pakachitika ntchito ya Mulungu kupisa mthumba, mmene mwakhala phe, zinthu tuzayima, zinthu sizikuta, sizikuyenda. Kodi zikumvekanamo? Munafunika ndi Isakala, amadziwa kuti ofunika ndinda ndi Yuda. Amen. Ndi amene angabwera kuzamenya nkhondo pati pamene papa, koma oyenera kumenya nkhondo, ndili ndi chisoni, akonda maonekedwe a dziko lacha lapansi, akuyenda pansi pa matemberero amaguwa ndi zisangalalo za maguwa a dziko lacha lapansi. Yuda anangokhala phe, likasa lili kwa Zidoni. Inayenera kukwana nthawi, ndipo ikwana nthawi yakuti Mulungu azionesera yekha, even though oyenera kuchita mutakhala chete. Khalani ndi mphatso yanu, khalani ndi ulaliki wanu, khalani ndi kulimbika kwanu. Chikhristu chikhala nacho ngati simukufuna. Nthawi iyi pamene dzuwa likukocheza, pamene nthawi ikutha ya nthawi ya pansi pano, end time ngatino, ayimirira yekha Mulungu, ayimirira yekha. Kodi sikumvekana? Mulungu ayimirira yekha. Tinkadalira inu kuti mukudziwa choonadi, mumazichemerera 1844 ndanzawo. Ayimirira yekha. Chifukwa chani mwakhala phe, simukusungaso mapangano a Mulungu? Akuona Mulungu kuti mwansiya nyumba ya Dagoni, mwamusiya kuti United Nation ilisewerese chipembedzo cha Mulungu, mwasiya anyamata opanga zakudya kuti asewerese choonadi cha Mulungu, mwasiya anyamata amafashoni kuti aveka akazi ndi amuna mafashoni a dziko lapansi. Inu muli phe, akudziwa kuti mwansiya yekha, koma nthawi yakwana, ayimirira yekha Mulungu, amayimirira yekha, amayimirira yekha. Even though akazi anu akusiyani, banja lanu lakusiyani, koma lero Mulungu akuyimirira cha yekha kugumula maguwa, azimenyera nkhondo yekha, azimenyera nkhondo yekha. Kodi zikumvekana? Mulungu tamverani pamene mukuwerenga verse number 1, verse number 2. Verse number 2. Inde, mbale wanga. Ndipo Afilistiwo anatenga likasa la Mulungu nafika nalo ku nyumba ya Dagoni, naliyika pafupi ndi Dagoni. Kutala kuti akamabwera amadziwa kuti ndinu akhristu amphamvu, koma amabwera dala kuza kuyesani. Dalatu ilo ndi dala mukuliona pamene popo, kutenga likasa kukaliyandikisa ndina daladala. Amen. Amadziwa kuti niyo nkhumba simungata, amakuitanira ni dala. Kodi zikumveka zimene sakana? Amadziwa kuti niyo kwasing'anga simungata, amakubweresera dala likangololozedwa dala. Kodi zikumvekana mu dala? Amadziwa kuti inuyo siwa chigololo, munalapa, koma amakubweresera dala msungwana dala dala. Akudziwa kuti niyo machimo awa simungata, koma amakubweresera ni cha akufuna cha. Ndi nkhondo ya milungu yanu ndi milungu ya atate wanu, ndi nkhondo ya Mulungu wanu ndi milungu ya chikunja, imenyane. Sotamverani, guwa versus cha Israeli. Yakwana nthawi yakuti tsopano nkhondo iyi samenya ndi thupi lache, ndi anachokapo, akulisiya guwa lizimenyere cha. Amen. Likumane ndinda ndi guwa. Kodi zikumveka zimene? Amen, amen. Pakati pa inu, mthupi lanu, mmoyo wanu, mulibe mphamvu ngakhale imodzi yomwe imene mungamenyere nkhondo ya Satana ndi kugonjetsa. Inuyo simungati. Mukufunika kuti nkhondoyi mundimvesese pa matenda onse, mavuto onse amabwera chifukwa cha mizimu. Yoyipa. Amen. Amen. Ndiye machani anu, maguwa anu. Na ngati mungafune kugonjesa nkhondo imene, inuyo musalole mu nkhondomo, mulole kuti Mulungu amene inu mumampembesa, limene ndi guwa lanu, alimbane ndi cha spirit versus cha Aefeso chapter number 6. Musamaisa zamasewera, nyamata inu. Nkhondo iyi kuti ndigonjese lerolo, ndikufuna kuti inuyo muchokepo. Amen. Musiyira guwa lilimbane ndi cha. Kuti zikumveka zimene? Afilisti tikagoneni, Aisraeli katanini? Kuti zikumveka zimene? Mavuto amene wawa lerolo, inuyo musiye, mungodzusa guwa lilimbane ndi cha, muwaona mavuto amene pa. Koma mukakhala inuyo musala kudya mpaka mutopa, sizitheka. Amen. So mukumenyanuka, muitane Mulungu wa guwa lanu. Amen. Mpingo alimbane ndi cha. Mwayiona nkhondo pano zimene ikuchitika, guwa versus cha. Amen. Mpingo, amen. Guwa versus cha. Lero ndi guwa versus cha. Kodi ndi guwa la matemero atate wanga? Iwe guwa, lero ukumanenso ndi cha. Ine ndikuchokapo. Ndayesera pandekha, sizinatani. Ndinkafuna ntasiya kukhala wachigololo, koma sizinata. Chigololo cha atate wanga ndi guwa, ndalephera kutulukamo. Ndimanyenga, lero ndilapa, mazinyengaso fo ndi guwa la atate wanga, koma lero ndikutulukamo. Guwa versus cha. Kodi zikumveka zimene ino? Kuti mukadziwe kuti zimene sisi ndizoona ndikunenasi, Aefeso chapter number 6, muyambira verse number 10. Pate Baibulo unaya kuti, "Chosalira tazilimbikani mwa Ambuye ndi nkulimba kwa mphamvu yake." Muime pamene, amayi ndi abambo, pali mphamvu, manipawa za ineyo, amen, zimene sizinandithandize kutuluka nazo muchimo. Amen. Zimene nzeru zanga ndimazigwiritsa ntchito kuti ndituluke mmatemberero amenewa, ndituluke mmachimo obweresabweresa, zakanika mphamvu zanga. Amen. Patulukira Paulo akulemba mawu akuti bwanji? Tabwerezani, bale wanga. Pa verse number 10. Inde. "Chosalira tazilimbikani mwa Ambuye ndi nkulimba kwa mphamvu yake." Pali zinthu ziwiri. Mukamalimbika kwa Ambuye, musalimbike mkulimba kwa mphamvu zanga. Ah, kodi chikufika chichewacho? Chikufika chichewacho? Pamene mukufuna kulimbana ndi maguwa amene wawa atate anu, matemberero mukuvutika nawo lero wa, amen, Amen. musalimbane nawo ndi mphamvu zanga. Pitani komwe kuja kuwani Samuel kuja, mukapeza kuti guwa versus cha. Amen. Amen. Pano Paulo akuti nkulimba koma kwa mphamvu zanga zache za iye. Ndi zimene ndabweresa panopa, ana Mulungu. Mphamvu zimenezo zidandipeza tsiku lina ndili kwa kuntumanji kwathu. Amayi ndi abambo, ndidakhala pa mpando ndikuwerenga Korani, ndikuwerenga Bible, satanic Bible ili poteropo, koma padatulukira mphamvu, nimabalalika makosana. Panatulukira mphamvu, ndimasokonezeka ndikamaganizira tsiku limene lolo. Masenga appear and disappear, kuoneka ndi kusaoneka, anali ati pa fresh, koma kunatulukira mphamvu. Tamvera makala ino, agogo taonani, agogo taonani, zimenezi zinali zidakali momwemo, zili fresh, koma kunatulukira mphamvu. Sindiziwa kuti chinachitika ncha. Ndinaona thupi langa lobalalika, ndinakhala pa mpando, ndimati ndikayimirira chimpando chimenechi kukakamira mmatakumu, koma chosagwira. Kunatulukira mphamvu. Sindidziwa kumene inachokera mphamvu imeneyi. Amayi ndi abambo, ine a ndalapisa chifukwa chakuti ndavundukula apa eti. Okay, nditseke Baibulo. Makosana, mwaona mapepa lawa, dzanja langa la manja ili ndinapisa apa kuti ndivindikire apa, koma ndinadabwa kuti chimene chichi chalimba ngati chisulo. Ngati chisulo kuti ndikoke ndivindikire, langoti badaku Baibulo labadaguka non stop, lemba likunyesima nani nani, kunatulukira mphamvu imene inamasula ndi kudula nsinga za Satana zonse zimene zinali mkati mwake. Ndikukhumbira ine sidapera pa ine, ndikulakalaka ine mutamasuka nanunso mutamamva ufulu wa mchipembedzo cha Mulungu. Ndikusirira ine mutamayenda mpemphero 24 hours likupemphera. Ndikusirira ine mutamasala ndi chilakolako cha chiyero pamene maguwa atata zamberani. Tsiku limeneli pakuntumanji kwathu kudali nkhondo yotani? Divinity versus divinity, guwa versus cha ine ndinangokhala pambali ndi zimenezo. Tanani kozikumveka mukamandiona ine pano, anathana okha, sikunali kufuna kwanga. Amen. Kuti ine ndituluka chipembedzo cha Satana, anathana okha, guwa versus cha guwa. Kodi zikumveka na Mulungu? Anathana cha okha, ine sizikundikhuza. Anathana okha. Nchifukwa chaka Satani kambabwera kuti akandiyeseso sangandipeze. Amen. Amafuna tabwereraso sangandipeze. Anafuna mapangano akuti ukatembenuka mtima kuchoka ku sataniki umwalire, zinakanika kumwalira, sangandita anathana cha mulole. Lero amainga bambo mafuta amenewo atanecha. Kodi zikumveka zimene mareka amenewo atanecha? Chifukwa Mulungu ndi mzimu, Satanaso ndi cha ndiye mzimu ndi mzimu ata. Koma mukafuna thupi lanu likumenyerani nkhondo za uzimu, maguwa wachifika adakali kuti adakali kumbuyako ndipo sangata angachoke. Kodi Baibulo likuti cha Pa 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 verse na 2 yomwe ija. Amen. Kandi 11 yomwe ija. Verse yake namba 11. Tavalani zida zonse za Mulungu. Ayi, ijayi. Verse namba 10. Chosalira tazilimbikani mwa Ambuye ndi kulimbika kwa mphamvu yake. Mmene mwayesera, chasalira ndicha mutenge Yesu. Munapita kwa sing'anga, mwachira? Munapita kwa nkhoso, zikuthandiza? Munapita kwa sataniki kuti mukalowe, zathandiza? Munajoyina chipani cholamula, zathandiza? Mwatulukaso, mukufuna chosalamula chija, zathandiza? Chosalira Tazilimbikani. Chasala ndicha. Ah, sakumva wanthu. Mwamanga mikunzi, banja lakwira? Mwadula michira ya buluzi, akutheka? Chosalira mumbavuto. Yes. Mmene mukundidyesa mchira wa buluzi, zikutheka? Pamene ndakakwatira kusidya. Chosalira amainda mapodabwera ndi chinthu chomaliza basi pa chimene chikuthandizeni kuti niyo mumasuke. Ameni mpimo. Kodi zikumveka pa? Tawerenga bale wanga Baibu. Chosalira tazilimbikani mwa Ambuye ndi kulimbika mwa mphamvu yake. Verse namba 11. Tavalani zida zonse za Mulungu kuti muzakhoze kuchilimika pokana machenjerero a mdierekezi. Mwaimva nkhani imeneyi? Muvale chani chose kuti mukakhoze kuchilimika pokana cha machenjerero. Kutanthauza kuti inuyo popanda mphamvu za Mulungu simungachilimike kumaiseko. Ndiye machimo awawa, mavuto awawa, matenda awawa amene akukuvuta inu, mukuyesa nokha. Kodi zikumveka zimene? Amen. Mukuyesa cha nokha. Amen. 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 Mukuyesa cha. Ah, zukanika ka chikota isa cha. Ah, inu ajaki ofatu alipompo koma akuchira anthu. Mulinga ali pati taisa cha Toka. zathandiza? Ayi. Wayela mvira lipompo, zathandiza? Ayi. Mainsulin ataipetisa alipompo zathandiza chifukwa mwayesa cha ina ni matinga timwayesera nokha. Enough is enough. Lero chokaniponi. Amen. Tili ni kuchigwa tikakomana ndi Goliati. Mwamuona Davide kusali kwa Goliati, wamphamvu sana li Goliati, kuna liguwa la milungu yanda. Kusali kwa Davide wamphamvu sana li Davide, kusali kwa Davide kuna licha wa mulungu wacha wa Davide. Davide atayang'ana akuona kusali kwa Goliati kulicha kulikuwa. Hey, divinity versus ja divinity. Njakuyimirira nyamata akutenga mwala ndio wayamba kulankhula mawu akuti ine ndikudza koma mcha nkhani mukuyiziwa bwino imapezeka patipo Pa 1 Samuel chapter werengani ife nachawa tuchokera uko mapesa kutifuta Yambile verse yake namba yatiye. Sono Davide anali mwana wa Efraim eya uja wa ku Bethlehem Yuda, dzina eya lake ndiye Jese. Eya Anali nawo ana amuna 8. Eya imanikai pamene, imanikai pamene akuti cha Akuti Davide anali mwana wa Efraim. Akuti anali mwana wa Mulungu. Inu makani wa inu ni mwana wa Mulungu. Mukati muzilimbana nazo inu, inu ndi Mulungu inuyo. Mesa ndi mwana wa ujeni. Oh, amulu pale maponge bweji. Inu, inu mukulimbana nazo mutana nazo. Anali ndani? Mwana wa Efraim. Ya, mukamapembeza pa Chikhristu muziziwa mbali yanu kuti inuyo ndinu mwana wa nda wa munthu uzikwalacha kuyesa kwanu kuli ni malire ndipo simungalimbane ndi zinthu za dziko lapansi ndikupangana sizitheka chiko mbali ya umunthu ili kukonja koma izi ziko chimene chikutifuna ni mphamvu za Satana. Amen. Zimene zasunga dziko lonse lacha kuti tikagonjese tikufunika ifeso tilenge wamphamvu kuti mzimu ndi mzimu zifa anali mwana wa munthu. Tiye mbale wanga Tidumphe kuti tiyandikire kumeneko. Verse number 42. Ndipo Mfilistiyo pakumwaza maso ndi kuona Davide anampepusa eya popeza anali mnyamata chabe. Basi zikumveka kodi inuyo ndi munthu m'maso mwanu mumaoneka mmene mulilimo kutera kumatemberero aja amaona kuti ndiniyo munthu amapepusa. Chopa nthenga imavuta ija, chopa mavuta amavuta aja palibe chifukwa amangoona inuyo mpaka pamene mungatenge wamphamvu kukhala kumbuyo kwanu. Amen pi. Aina ndikumveka ulalikiwo kaya. Kasikumveka kaya. Mpaka pamene mungatenge champhamvu chikhale kutali kwanu. Amen. Amen. Chifukwa pano Davide atamuona nanja Anampepusa. akukudererani chifukwa mulinoka mbanja mucha. Amen. Kwa mavuto aja mulicha akaona Satana sakuona chota achiope. Zikumveka kodi. Amen. Chota achiope sakuchita pakumbuye kwanu kulibe cha kulibe mphamvu kulibe chilichonse chimene chikuoneka. Davide tamvera wabwera pamenepo. Verse number 46. Inde Lero lino Yehova azakupereka iwe mzanja langa. Lero lino Yehova azakupereka iwe mzanja langa. Ndipo ndizakukantha ndi kukuchosera mutu wako. Ndipo lero lino ndizapasa mtembo wako makamu a Filisti kwa mbalame za mlengalenga. Akutenda Davide. Zabwerezani. Verse number 46. Ukuita busa ngani yokuti. Lero lino Yehova azakupereka iwe mzanja langa. Taimani pamenepo. Mulipo anthu amene mumalota mukugonera. Lero Yehova kugonana kwa usiku kwa masenga akukupereka mzanja langa. Inuya mukuuze kugonedwako kuti lero Yehova sakupereka cha wakhala ukuchita ndine ndekha ndiye wandigwira mabere mene ungata koma lero enough is cha ndikukupereka mdzanja lanja kodi ndunama ine achite zimene zilero ndita nkhondo tikuyala ola lino ndiguwa vesa zija ine ndikuchokapo. Amen. Tiyani muone masamu amene anachita kamwana kamene. Ndipo Davide anapisa dzanja lake mthumba mwake, eya atulutsa mwala nauponya nkhani zosausa nalasa Mfilistiyo. Koma nkhani yosausa Ndi kwambiri. mwalawo unalowa pamphumi, ndipo iye anagwa pamsi chafufumimba. Hey, mwachiona chinachitika pamene Davide akuona Goliati ndi akudziwa kuti kuseri kwa Goliati kuli guwa lacha. Amen. Limene likumpasa kutukwana, limene limampasa ukali. Amai, kodi mazi munayika ndikuyikira ine ndamako kuli chani limene limamulimbikisa kuti asiyankhaza chipongwe. Amen. Amen. Kuseri kuli cha limene limakangisa kuti pakamwa pazilankhula zacha lamwando. Amen. Kodi zikumveka zimene? Ndiyeyo ngati koma kuseri kuli cha eni yake simuziwa mapeto anga amati akazanga kuti nda mamudi. Mamudi yayi ndi guwa la mwano kuseri. Amen. Zikumveka izi? Zikumveka izi? Inu mukalira kuti ndi uzimu. Chijizi kumanga chijizi pokagona chijizi ndi uzimu. Chijizi ubala nacho pokona ndi uzimu ndi kuwaka makosana mpaka pamene inu mungazindikire kuti mphamvu ya Mulungu imatha kukwanisa kugonjetsa zinthu. Amen. Kodi zikumveka pamene pa? Amen. Amen anamu. Lero ndi siku limene Mulungu akufuna kugonjetsa makuwa okakamira akumbuye kwake. Verse number 47. Verse number 47. Yandira kuisa. Eh. Ndi msonkhano wonse Davide kuti ndi msonkhano wonse uno uzazindikira kuti Yehova sapulumutsa ndi lupanga Eya. kapena ndi nkhondo. Ndimafuna kumeneko. Yehova ndiye mwini nkhondo. Sapulumutsa ndi ndalama. Ndipo iye azakupereka Mukhoza inu m'manja kuyesera ake. kukahonga nkoswe mwamuna isazatheka. Amen. Kodi zikumveka namu? Mukakambirana ndi azilamu ache mwamuna isazatheka. Amen. Chifukwa Yehova sapulumutsa ndi lupanga. Kodi zikumveka zimene? Amen. Ayesesa kukutemerani. Yehova sapulumutsa ndi mphini. Amen. Mungochekedwa umene. Kodi zikumveka namu? Amen. Manja sindimamanga ndisothirathira. Mungonamizana. Mukagwera uko ni mulakho wanu walomwe. Amen. Banja sindimanga ni mulakho. Banja sindimanga ni mulakho. Ndikasafika ine pamenepo asazindikira kuti Yehova sapulumutsa ndicha mpaka pamene inu mungazindikira kuti mphamvu zanu sizakupulumutsani pamenepo musachokapo. Divinity verse cha Divinity. amenyesha kodi zikumveka zimenezi? Davide akuti nkhondo imene ndisire guwa la tate wanga limene limenyesha anangopukusa kuponya iye nkutanipo kuchokapo ndikumayang'anira mwalo kungoyenda kazama uona Goliati. Mwalo ngoyenda alichinyira kesho ndo makosana ngati mukuona kuti iniyo mabalalika zikhulupiriro za milungu yanu mafano a milungu yanu maguwa ansembe amene ali kumbuyo kwanu amabalalisa. Chochita sochita sumachiona. Amen. Amen. Mene anayambira kulalikira Ndikuphunzitsa akulu ampingo pachalichi chanu, pali chimene mukumva? Umabalalika atu, chochita sumachita. Anabalalika Goliyati, mwala mauta amaona kamwala kodi chimene chandichani koma chikuta. Makosana, inu mukuyang'anira chikutani? Ha. Likutatu banjani chikutani? Zulu anafika nthawi ya inu chikubwera, umbeta ukuta mkucha afika nthawi ya chikuta mawa inu folokoloku chikuta. Kodi zikufika zini? Siku linalo, siku linali lachitatu li utenga umabwera kuti ndapeza nda kusidya chikutani chi amaita bambo, musachite masewera. Nyala imene ikuta ikupweteka, muyena kuitana mphamvu za Mulungu zikutanini, zikuthandize. Mwayimva nkhani kodipa? Tamverani ana Mulungu. Amen, amen, amen. Ziwanda zikabwera, ena mwafika poti maguwa amenewa amakuuza ni kuti you are belong to us. Amen. Ngakhale ndakwatira mzimayiyu, koma ziwanda zimene zili ndi guwa lache kusaliko zimamuuza kuti iweyo ndi wanda. Nchifukwa chake kumvera kolongosola banja sikuta chiwandacho chimanena kuti amene ndi wanda, you are belong to cha. Amen, amen, amen. Kodi ine ndikumveka pano? Ndikumveka pano? Kodi guwa limene lili kuyenda bwanji moyo mwanu? Tamvera, inuyo mumafuna ndangati amene mumafuna mutakhala opemphera, ndipo mumafuna mutamata, koma zikuteka, zikuteka, zikuteka. Mwachiziwa chifukwa chake kumbuye kwanuko. Amen. Kulicha so maguwawa ali magulu magulu, koma kuli guwa ili loopsa kwambiri. Amen. Limene limalankhula, guwa limene limata makosana. Ine mmene ndakhala pano ndikumva mawu, maguwa anu akulankhula. Amen. Adalankhula ndi agogo anu, mawu amene ndikuwamva iwe mpaka pamene tiona. Amen. Mawu amenewa akumveka kumbuye kwanu, kotero kuti guwa limeneli limakuyendesani mutemberero la mawu amene munthu wina adalankhula pandani pa inuyo. Amen. Mukulephera kutakataka chifukwa guwa limeneli limalankhula mawu, limawaza mawu nthawi zonse. Mukaunjika zitumbuwa kuti mugulise, guwa limeneli limalankhula mawu kwa kutaya pasicha mpaka masulu kukangodya ndanako zosagula filiwa tambala zitumbuwa kuli zina 5-1 zitumbuwa kuli zina 7-1 zitumbuwa kuli zina 9-1 unena watambala zitumbuwa zinga kulicha kuli zina kwezi kumveka zimene zikulankhula ziwanda. Amen. Tizaona kuti uzakhaleni mwana. Kodi zikumveka zimene? Mpaka lero inuyo kubereka kukuta fokusali kwanu kuli guwa limene likulankhula linataya cha ino linataya mpweya, likumveka mawu, maguwa amawu akuseri. Mawu ena munatenga kwa anzanu, anzanu enieniwo ocheza nawo. Akunyadatu, koma tiona ngati kunyada kumene kukuta kupitirire patundatunda. Tomato yesu anangouma kudimba, wauma kuzala alepu wataniso kuli mawu kuseli kwacha kwa guwa lake. Ambiri amene mukuyenda mmatemberero azinthu ngati zimenezi, tamverani inu yalero Mungu achokapo guwa ndi guwa zita. Kodi zikumveka zimenezi? Amen. Mwamumva Davide akuti bwa Davide akupitiriza pa 47. Verse number 47. Bible inakuti, ndipo msonkhano wonse unazindikira kuti Yehova sapulumutsa ndi lupanga kapena ndi mkondo, pakuti Yehova ndiye mwini nkhondo, ndipo iye azakupereka inu m'manja athu. Verse number 48. Manthanga ndakuti ndikuona guwa kuseli kwa azimayi ndi azibambo. Kaguwa kameneka ndi guwa la chigololo limene analitenga kwa makolo awo. Amen. Mungachite manyazi azibambo, mungachite manyazi azimayi, koma guwa limeneli lili kumbuyo kwanu ndipo likukuvutani. Ngati simuziwa, mu mbiri ya maguwa ansembe achipembedzo cha Satana achisembwere. Kodi zikumveka zimene? Malawi yonse Satana anayika maguwa 7 achisembwere, ndipo ni maboma, ndipo boma la Mulanje ndi limodzi maguwa la nsembe la chigololo. Ndikanena akulu, chigololo kumulanje ndi mbali ya chikhalidwe. Ndiye ndikumva maguwa nsembe amene wowo akukuwa kumbuyo kwanu. Ngati simusamala mupita mutha. Amen. Muthera mzipinda, muthera mmalumu, muthera mmizimbe, muthera nkhalango, muthera mti, muthera nandolo. Wapukutira iye masamba pacha zivutatu. Amen. Mungalole kodi kuti guwa limeneli lichoke? Inuya muitane guwa versus cha guwa, musachiona chilako lako chofusira ndi kuvomera chikuta. Ine ndili ndi chisoni amayi ndi abambo ndikamaona maguwa ansembe ngati amenewa akukuvutani. Kodi tili limodzi ana Mulungu? Kodi tili limodzi ana Mulungu? Guwa lililonse lili ndi mawu, amatuluka mawu amenewa kwa inu. Tamverani, tamverani, tamverani. Musamayese kuti mavuto anu amangobwera popanda amene amayika mphamvu m'mavuto. Zimakhala ziwanda. Amen. Zimene zimata nje pa airport pamene ziwanda zimaterera ndi kutsika ndi pabanja. Chifukwa chake mabanja abalalika, amaona kuti pamene pandi pamene amaterera ndikuta ndikunyamukira pandani pa mabanja anthu opembedza dziko lacha lapansi. Kodi ndikumveka namu? Amen. Ine mundilole madzulo ano pamene ndikupita kokocheza kuti nditalankhulako za guwa la nsembe koma la matenda limene lili kuseli ndikulionanso. Amen mpingo. Amen. Kudwala ukuku kwa pamwezi, kudwala ukuku kwa chaka ndi chaka. Kodi mukudziwa kuti kamene kandikaguwa kamatenda kamene kakukuta nini, kakukuvutani? Ndabwera ndi mawu achipulumutso ochokera kwa Mulungu. Werengani verse 47 ngati si verse 46, 47. 47. Ndi msonkhano wonse uno uzazindikira kuti Yehova sapulumutsa ndi lupanga kapena ndi mkondo. Amen. Ndimafuna kuti msonkhano onse wa Mulungu lero tikhale mboni yakuti Mulungu sapulumutsa ndi dzanja, chifukwa iniyo mwayesera, simunapeze chithandizo. Amen. Amen. Simunayesere kodi kwanyengerera amuna anu abwera, ndi pamene akutayira mpweya munyama. Koma lero ndimafuna mudziwe kuti Yehova sapulumutsa ndi cha ndi dzanja. Pamene tichite bwa, timulole kuti Mulungu abwere kukachisi. Amen. Pano tikuyimika guwa, likasa apaso cha ndiye. Mbale, tiye tibwerere ku 1 Samuel chapter number 5. Amen, mpingo. Kodi zikumvekana muno? Tsopano muyambe kuganizira zimene zimakupingani, zimene mwakhala mukufunafuna zitatheka koma zakhala zikuta zikukanika. Zimenezo muzisonkhanise mu bongo wanu pamene ndiye maguwa amene Satana wayika kuchani kwanu, ndipo Chikhristuchi chikuvuta chifukwa cha maguwa atiwa amenewo. Mwasonkhanise. Amen. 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 Amen, mpingo. Amen. Tiye tiyambe kuwerenga. Verse number 1. Ndipo Afilisti anatenga likasa la Mulungu nachoka nalo ku Ebenezeri napita ku Asidodi. Ndipo Afilistiwo anatenga likasa la Mulungu nafika nalo ku nyumba ya Dagoni naliyika pafupi ndi Dagoni. Amen. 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 Lerolo likasa la Mulungu wamphamvu yonse lafika ku nyumba kwanu. Amen, mpingo. Kodi likasa limeneli, guwa la nsembe limeneyi ndi ndani? Panatenga zaka zambirimbiri wokufa akupita kumanda opanda kulandira chipulumutso. Dziko lonse lapansi, pakati pa angelo sadapezeke okalandisa munthu ku dziko lapansi, mpaka pamene komiti yakumwamba inagwirizana kuti wina otchedwa Yesu mwana wanga atsike kuti akakhale guwa la nsembe ku dziko lapansi. Anatsika. Ameni. Amen. Nakhala pa mtanda pamene dziko lonse linamugenda ndi kumupha kuti akakhale guwa limene likasenza machimo amenewa. Yesaya anali kuona pa mtunda wa zaka 586 kuti guwa limeneli lidzabwera. Iye akukuwa mchigwa cha anthu oyenda m'mikwingwirima, akuti ndi mikwingwirima yace dziko lonse lidzachiritsidwa. Tamverani, ali kwaona anthu atanyamula magoli aumphawi akulephera kuthana nawo, atanyamula magoli amatenda akulephera kuthana nawo. Iye akuti goli lolemera lizasenzedwa pa phewa lace. Pamene iye akubwera ku dziko lapansi, akukwera pa nsanja ndi akuyitana, akuti, "Idzani kuno inu akulema ndi kuthodwa." Kwati simunalema mani? Idzani kuno mukusamba chisawawa. Ndikati kusamba chisawawa, mukufa ndi goli. Idzani kuno inu akulema ndikuta ndikuthodwa kuti musapumule. Anakulosa ni ndani? Idzani kuno inu akulema ndikuta. Akuitana yekha. Linakhala guwa la nsembe losiriza la chipulumutso limene anthu akatenga mafuta awo ndi kuyika pa guwa limeneli, guwa amakagwesa guwa lina. Maguwa anu onse amatemberero, maguwa anu onse aumphawi, maguwa anu onse amabodza, maguwa anu onse olephera kupembedza molongosoka, omabwereza bwereza ku uchimo, Yesu akuti, "Idzani kuno inu akulema ndi kuthodwa." Ndikayang'ana nkhope zanu, zalema, ankoso alephera. Madokotala alephera, mankhwala alephera, akubwesera, akulephera kubweseresa thanzi limene likutayika. Mwalema, Yesu akuti idzani kuno akulema ndikuta ndikuthodwa. Mwalema mbaliti, wakulemesani ndi mkazi, wakulemesani ndi bambo, musasiyane naye, koma iniyo mungochoka kuti guwa versus guwa zita. Munkaona amenewo akamakabwera atatheratu kusansa guwa la mowa litakumana ndi guwa lacha la Yehova. Kwali zikumveka simili? Amen. Mungu atenga amuna anuwo nkwapereka mpemphero mawu mu dzina lawo. Guwa versus cha Guwa. chiphulikira mimba chilakolako choledzera. Guwa versus cha Guwa. chiphulikira mimba chilakolako cha chigololo. Guwa versus cha Guwa. chifukwa iyeyi akuitana idzani kuno ino akulema ndikuta Ndikuthodwa. kuti musata Musapumule. musapumule. Lekani ngati simukufuna, ine Twaibu Ahmadu Hamidi ndinapumula kuziwanda ndipo anandipumuza. Magoli amene ankandivuta owuluka nawo, magoli amene ankandivuta au vampire, sindinkaoneka uhandisamu ndikuoneka lero ndikhale pa sindinkaoneka chonchi, ndikakhala ku mamiting achipembedzo cha satana apa pamamera chinthu china chimatuluka. Siku lina yaya adapukusa munthu akumaona kuti ndamera ndi tufolo, koma mdengi akagwira yapa mutu wina, kugwira yapa mutu wina, kugwira yapa mutu wina, kutawa ndi hafu pitipoti kukaima pambali. Koma ino abambo aucheni mukundiganizira bwanji? Manyazi mitu inayi kulowa kusala umunthu. Pepani zanga, pepani basi, tizicheza, ndizicheza ndi iweyo watuluka mitu 4. Muzafuse paseli akangozuma yaya kuti "Ih, sindikudziwa kuti Mulungu amene mumampembeza ndi wamtundu wanji woti adasintha chimunthu ngati ichichi. Chifukwa chake ncha ndili kwathu kwakuntumanji ndidapatuka guwa versus cha Guwa. zinakumana pa kuti ine lero ndime pano ndikumalalikira. Muyese mwayi pa umboni umenewu kuti guwa versus cha Guwa. guwa zitani pa Kumane. Amen. Kodi mumadziwa kuti HIV ndi guwa Amen. lopangidwa ndi achina Charles Liba Amen. kuchokera ku Palm Island Animal Disease Center kuti akachepesa chiwerengero cha anthu ku dziko lapansi? Musakayikire, ndabwera ndi Yesu wa moyo. Bwera leo ndi matenda a HIV pa guwa. Guwa versus cha Guwa. Kodi ndikumveka namo? Guwa versus cha Guwa. Amen. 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 Njira zonse zimene satana wakhala akuchita kodi kundigwira kuti akandiphe, guwa versus cha Guwa. Atandimanga nyendo pakandodo corner shop, anandimangaso zala ndikutenga chigamba ichichichi ndikuchinyira cha chose chinalowa mkamwa, koma guwa versus cha Guwa. Kutanganidwa nane anakafika nane kumwanza ndikundisisa ndikundilowesa galimoto ine ndikuyenda nane kukafika mulilongwe. Guwa versus cha Guwa. Kuti aphe kuti kuti kulephera. Tili ndi Mulungu, ife timachita serve Mulungu wa moyo. I serve the miracle God. The God I serve is the miracle God. Hey. Inali tukoloko akuti anyamatani tikayang'ana pa social media pa pavuta magulupu abale anyamata mukapemphera kuitanisa guwa. La Mulungu atwaibwa kuti agwidwa. Guwa versus cha ndinawamva ina kukambirana kuti koma makosana papa WhatsApp sipali cha Ine ndiperekereso umboni ifeyo ehe ndili kwa jenda kutumikira kwa jenda nthawi imeneja mutagwirwa ku Lilongwe titafoma maforum a emergency. Panavuta kwambiri. Panavumba. Panavuta. Aliyense kuitana cha uku kunali guwa la mada lakupha. Tipha chani lero twai. Amen. Ine ndangopatukapo guwa versus cha ili ndi guwa la moyo, ili ndi guwa la kupha, ndi nyasi ya maguwa ata Mbande. Mukulisiwa pemphero limene ine ndinkapemphera: Ambuye, ngati ntchito ndamalisa, landirani cha ndatha basi, simapitirira pamene. Ngati mukuona kuti ntchito ndata Ndamaliza. Landirani cha Ziwanda. Basi phe akapu akapumuleiwa imavuto onsewo akapumule kulira dziko lapansi. Ndili phe nditamangidwatu, ine ndikulimba mkati mwa mtima wanga akapu akapumuleiwa ndizo mavuto onsewo akapumule kulira kwa dziko lapansi. Ndinamva kuti mkulu ameneyi tikangontaya chifukwa makosana zachiziwikira. Ndimamva ati mkhutu mwanga zigawenga zinandigwira zachiziwikira ikamakwana 7 koloko akhala atatigwira. Mukuoneka kuti mmene mumasiyaikira ali muti ayatero ali muti atiyenimu ali muti onsewa kufufuza ndikunena pano ngakhale akudziwa kuti tili pati. Uyuyu ikamakwana 6 koloko tikhala titamangidwa chatikata iti akapu ndi mavuto onsewo akapumule kulira kwa dziko lapansi. Ndinangomva kuti makiyi alininda, makiyi alininda, makiyi alinindani. Ine ndikuti ah, mwina kapena akunena achitseko kuti andikhomere. Ndamva kuti ngwinjiri ngwinjiri ndagalimoto akuti antengeni tena akunditulusa mchipinda andimanga kumaso atenga chigamba chijataniso nditabanika kaya mpweya umatulukira kuti ndikungoziwa kuti akapu akapumule kulira kwa dziko lapansi. Pageti ndangomva kuti kalakachakalakache asekulira nokoka chiseko gi gi ndili kumbuyo pamenepo asiya zondiponda ndakhala sopano ngati bwana ngati minista koma ndili musi akupita ndane koka nditaya guwa versus ja versus amasewera. Mulungu ndikutumikira uyu ine ndindichibe chonena anandigomesa siku limene licha anandigomesa siku limene licha sikwanja atatulusa nyamata mipeni atatulusa nyamata atatumidwa kuti amene imuta muphe guwa versus ja ndinangomva kuti basi pompano fo kukugalimoto sikwanisa kuta kutembenuka anagwira pamene pakupatikiza kapanti kakatika ndikaba kweku ndikwenye pamene pakwenye mumendera zala atakwera akundiponya chomanga ndiphupha nditere ruru ndagwera muzenji pamenepo ndiye kuti ndili kulenchi kwangulalo kumene asilikali amachitirako chandamali. Mayenje amene asilikali amamyata kumaika mufutimo ndimene ndinagwera mmene muchubwe. Ndamva galimoto pampapampo yalira akuta akupita, ndekuti andisiya cha mainga bambo. Njira za chipulumuso chanu zina zioneka ngati zowawa pamene mukufuna kukupulumusa, akamakulangisani zina zizioneka ngati zopweteka. Mwaona abwezi ena akukusiya ninoka, akukutayirani njera chasiya, akukuthandizani achasiya kukuthandizani kubwera kwa Yesu. Njira zina za chipulumuso zimakhala ngati zota zowawa. Tilipe simakilomita ambiri, simayadi ambiri, simamita ambiri kufika mumsinje wa Lilongwe. Ndekuti panali pakuzizira ndikuseri kwa State House 4 a.m. ndikwawo so kwa afisi andisiya pamene popo. Guwa versus cha guwa la imfa ndi guwa la moyo zikuta nkhondo. Sinali yanga, inali yanda kodi zomvekanamo kudakali kwamanga kumaso. Ndinamba kumva mapazi kwe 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 kwe, ndikuti anyamata okhala kwa ngulalo okagwira maganyu ku State House ku 23 kwachuzira kudusa. Ndikuti kunja kwayamba kuta inu, kunja kwayamba kucha. Ndilakali ndi moyo koma ndili muzinkwi. Musadandaule ayi, ngakhale mudakali kuzinkwe koma kunja kwasala pang'ono kucha. Mudakali mavuto chikhalire koma kunja kwasala pang'ono kucha. Nkwantoyi ndi guwa versus cha kodi sikumvekanamo. Ine kanako ndinadabwa munthu akulankhula ndi nsacha akuti ase ine ndayima kalekale kapena sindikuona bwino, akhala ngati tu munthu uyo. Tsopano ine ndinena kuti iye ndine munthu, chigamba chili kucha. Ine ndikuziwa kuti Satana wakuyika ni chigamba kucha, ndipo mukufuna mutalankhula koma muli silent. Pali wina amene akutumizirani anthu okupulumusani patali, akuona kuti ndi munthu. Amen, amen. Akuti ndikuona kuti uyu ndicha munthu, akuti oye akuoneka ngati ndichanine mbale wanga. Tetita tetipite akufika pafupi akuti koma ali ndi moyo koma ndiwomangira. Ine ndingopukusa mutu kuti ndilankhule, ndikuta ndikuti chigambo ichichi chili kucha inu mpweya kaya umachokera kuti akapu Ndi mavuto onsewo akapumule kulira padziko lapansi. Pamene lipenga likulira posachedwa, amayi ndi abambo, mavuto awa akupita kokatha, zolasa izi zikupita kokatha. Mulungu wathu akubwera wa Israeli kusalandisa mpingo wa mavuto ake onsewa. Akudziwa kuti mukupanikizika, akudziwa kuti mumamenyedwa, akudziwa kuti bizinesi sikuyenda bwino, akudziwa kuti banja silili bwino, akudziwa kuti matenda akulephera kuchira odwala wanu, akudziwa sanjala yanu, koma posachedwa pompa akapu Akapumuleiwa ndi mavuto onsewo akapumule kulira padziko lapansi. Nangomva kuti hayi, secheti masule, seti masule wagwira manja tayo mwe wata akuoneka kuti mmene uyu amagwira manja wina ndamuona kuti akutanganidwa ndi kukamwa akuchosa sellotape kwe kwe, atapyatangula ni makutu omwe wanyamata zimasellotape zakujoni zinja atamyata pya zimata namo kwa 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 khutu lingati lizuke akuchosa sellotape kwa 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 basi akuchosa chakukamwa. Ina nimafuna kuti Mulungu atumize munthu achose chakukamwa chanu. Kuti chipulumutso cha masautso amenewa chikhale liti? Lero. Nthawi yomweyo ndinakhala pansi. Tsopano kupuma kwa umoyo kwayamba kupezeka, chifukwa tsopano mkamwa andimasula, mphuno zija tsopano zilipota poyera. Bale wanga, bwanji? Ine ndikuti akaya, sindikuziwa kuti ndili kuno chifukwa chake nchani, koma kuoneka kuti achiwembu ndi amene anandita kuti ndipezeke kuti kunoko, kuti anachita pano pamwe osandita, osanditaya. Azakutayani kuno, imwalakwa chani? Kuti chimene ndalakwa sindikuchitaniso, sindikuchiziwaso, nangondipanga ambush pena pake. Koma kunali ku Blantyre, kodi kuno ndikuti? Akuti kuno ndikulilongwetu. Ine so kutali tu kumene andigwirira, fa ndigwira pakandolo kona shop ku Blantyre, kuzandiponya kuno kwangula lolero. Ah, basi nanga ndipanga bwanji, abale? Zimene zandichitikene ndiziti? Ndiye mmakhala kuti matala ayamba kundisasa, mmakhala kuti. Koma taona, nimukuonekanso kuti mafoni akuta nini, akusiyirani fofoni, anayisiya sanata. Ine basi kuta kutenga nthawi yomweyo mmene ndinangoti ndiyase foni, ndipo mmene Thokozani amayimba malere, "Achimwene muli kuti?" Ine ndinena kuti ndili kuti, ningolemekeza nda pali zikumveka namu. Ndinapulumuka bwanji pamene paguwa vesa chija? Tamuloleni Mulungu amene imadzulo ano akutumikireni munjira ngati imeneyi. Mutasonkhanitsa zowawa zimene mwavutika nazo kwa nthawi yayitali, Mulungu ali ndi chipulumutso chake lero. Amayi ndi abambo, pa mavuto olekanalekana, tigwade pamene tilipa kuti tipemphere Mulungu wachipulumutso atilandise, kutiphwanyira maguwa ansembe amene akhala kutivuta kwa nthawi yayitali.